Oke, Ibu. Ibu hamil niku payah napa payah? Sayah napa sayah? Kesel napa kesel? Kesel. Tapi tergantung sing dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung anak suami yang dicintai, nikmat, malah dipamer-pamerke. Lewat nang ngarepe tanggane. Padahal yo gak kudu muntah. Masuk angin to, Dik? Enggak, Mbak, aku meteng. Malah bangga. Mulane wong wedok seneng pamer. Orang melok makarya dipamer-pamerke. Itu yang kerja keras maksimal kan wong lanang tuh. Tapi begitu berhasil sing mamerno wong wedok. Begitu ya melaku weteng ya dimonyol-monyolno. Maka saya sering kritik itu. Ketika wanita hamil, subhanallah, banyak teman-temannya yang datang sambil mengelus-ngelus perutnya. Selamat ya Mbak atas kehamilannya. Tapi kan nggak pernah ada yang datang ke suami sambil mengelus-elus. Dan mengucapkan sukses atas kerja kerasnya, nggak ada. Ini filosofinya apa? Orang itu cenderung melihat pada pencapaian dan hasil tanpa melihat kerja keras. Sing nyambut gawe ora patek dihargai, tapi hasilnya sing ditontok. Lah ngono to rata-rata. Maka banyak orang yang melupakan jasa. Kerja keras kurang dihargai. Orang lebih melihat pada hasil dan pencapaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. As-shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ulama al-amilin al-mukhlisin ar-rasikhin ingkang sanget kula takzimi, kula suwuni pangestu lan pendonga saha ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Para alim, para kiai, masyayikh, asatid, sesepuh lan bini sepuh, wa bi muqaddimah Sayyidi Syekh panjenenganipun Romo Kiai Haji Usman Yasin, juga yang saya takzimi dan yang saya cintai, neng saya
Nyai Hajjah Uci Nurul Hidayati, dan sepanduk tertulis Nyai Hajjah Uci Nurul Hidayah Sapi Hidayawati. Keliru niku bro, nengku kon leh jenenge gak kondo-kondo. Nurul Hidayati ingkang leres, dan gelar di belakangnya ada MPDI. Itu saya juga kurang tahu, mungkin singkatannya manis, pinter, dan imut. Sakarepe lah nyingkat MPDI, mumet, polah, dan indik-indik. Soalnya mboten mandek-mandek jadwale sami kalih kula. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, konco-konco remaja, konco-konco panitia, sedaya pengurus Nahdlatul Ulama, baik dari jajaran syuriah maupun tanfidiyah dalam semua tingkatannya, dan seluruh banom-banomnya yang hadir yang saya cintai. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sedaya jamaah ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat barokah saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberikan iman, Islam, kesehatan, kesempatan, kekuatan, dan insya Allah keikhlasan. Bersama-sama kita hadir berkumpul di majelis yang mulia ini dalam rangka hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berzikir, bersolawat, sekaligus tolabul ilmi, dengan satu harapan mudah-mudahan kualitas hidup kita semakin hari semakin baik, semakin istiqomah dalam beribadah, semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semakin dirindukan oleh syurganya. Kesempatan kali ini jamaah sekalian rahimakumullah, saya hanya ingin mengingatkan kembali tentang 3 doa utama yang paling sering kita baca. Nanti kita gabungkan pemahamannya, kita kaitkan dalam situasi dan kondisi akhir-akhir ini untuk kita amalkan, di mana akhir-akhir ini kan banyak orang yang sedang mengalami harjutnas, hari-hari judeg nasional. Lebih-lebih kula jenengan wis menangi wolak wali ing jaman. Sering kula aturaken dawuhe para winasis, dawuhe para sepuh, iki wis wolak wali ing jaman. Zaman sakniki pancen molak-malik, sing apik dielek-elek, sing elek diapik-apikno, sing bener disalah-salahno, sing salah dibener-benerno, sing mestine tuntunan mung dianggep tontonan, sing jane mung tontonan malah didadekno tontonan. Cara aturan sing bener iku mestine anak manut wong tuwa. Urusan napa wae ning zaman sakniki prakteke kuwalik, malah wong tuwa sing manut anak. Paribasan kebo nyusu gudel. Gudel kan durung metu susune. Mulane nggih mboten bener. Sing cilik digedhek-gedhekno, sing gedhe dicilik-cilikno.
Sing ora penting dipenting-pentingno, sing penting dianggap ora penting. Kula takon jenengan jawab sing kompak, banter tur jujur. Salat riyaya niku hukume wajib napa sunah? Sunah. Salat subuh hukume sunah napa wajib? Sunah kalih wajib niku penting pundi? Berarti salat riyaya kalih salat subuh penting pundi? Subuh. Dan kene sampeyan mriki jamaahe salat subuh kalih jamaahe salat riyaya rame pundi? Dikongkon akikah do eman, dikongkon korban do eman, tapi lek duwe wong tua mati dibelehno sapi. Niku kan nggih kuwale. Aturan apa-apa ngantek basa bareng ya diwolak-walik. Arek nom-noman niku do gak pati iso basa. Bapak turu aku adus. Niku mestine kan cara basa sing leres, bapak sare kula adus. Sing bener ning bocah sakniki diwalik, bapak tilem kula siram. Ya mestine basa sing bener ning nganggo krama inggil, sing sopan ngangge krama inggil. Tapi bocah enom sakniki, arek enom sakniki do ora pati gelem nganggo krama inggil. Kerepotan nancen yo gak iso, do seneng nganggo ngoko, njupuk penake. Dadi wani ninggal sopane mung gelek kepenake. Sing sopan nganggo krama inggil mestine garwa putra niku sing sopan, tapi sing kepenak ya anak bojo. Sing sopan garwa putra nggih Mbah nggih. Garwa putra digarwa rumiyin nembe kagungan putra niku sing sopan. Ning sing kepenak anak bojo, gawe anak sik lagi golek ibu-ibu ya kathah sing kuwalik. Mestine hormat paling utama kepada suami. Nanggone wong lanang liya kari-kari nggih napa mboten? Tapi prakteke kuwalik. Nang wong liya basa nglamit nang bojone gak gelem basa. Bakul es dibasani kok. Pinten Pak regine, Pak? Ngono ku lek karo bojone basa napa mboten? Lah bakul es kok mbok basani sampean dikeki apa? Wis gedhe ese bojomu. Berhias cantik, dandan ayu untuk suami kalau lagi di rumah, terutama malam hari. Kan aturannya begitu, betul? Nek jopo biasa-biasa mawon, ning roto piantun putri niku kuwalik, termasuk bojoku dhewe. Ngene iki ning jopo ayu-ayu kabeh. Ten dalem yang menten iki nggih ayu-ayu ngene modele. Preketek. Paling lek ning omah yang ngene iki koyo garangan anyang-anyangen. Nganggo daster kawedhe, incere kelek bedah. Rambutnya kelek teng serungat metu. Kayak nganggo balsem raine ditambali koyok. Sing lanang nyawangi lenger-lenger. Bingung iki sisih ndi sing tak ambung. Akhirnya gregetan dijongkrokno ngono. Wangsul-wangsul diaturi, nek ten dalem maca sing ayu kanggo garwane, kae minyak wangi jes manggi garwane nang telus tawa. Kan sunahnya seperti itu. Nek tawa ya apa jare? Tawa kok ya apa? Sampeyan sanding ning sandinge terus ngomong tawa. Tawa. Gatek ngono sampean timbali garwane nggih pun paham kok. Mas. Ngono to, wis paham. Nek bojo sampean kok gak paham, lapo? Balenono, Mas. Lapo? Baleni meneh, Mas. Lapo sih?
Iku tandane bojo sampean ngene. Insyaallah ya wis paham. Masa kok arep dijelasne, Mas, bengi iki aku kanggo apa ora? Ndak ate ngono. Maaf. Oke. Ngadepi wolak-wali ing jaman sing kaya ngene iki kula jenengan nek gak teguh pendirian bahaya. Karenanya saya hanya sebentar saja mangke kula separo mawon kersane yang separo diterusne ning kula. Kula mun sering matur sing gak melu urun gak usah cerewet, oke? Ari ngrungokno rewel. Tiga doa yang saya maksud. Yang pertama, doa yang paling sering kita baca dan bahkan hukumnya wajib kita baca adalah doa yang ada dalam suratul Fatihah. Itu wajib hukumnya. Kalau nggak baca itu Islamnya nggak sah. Kok bisa? Iya dong, tak imbui dong ben mantep. Fatihah kan rukunnya sholat. Kalau sholat nggak baca Fatihah berarti meninggalkan rukun, sholatnya nggak sah. Sedangkan sholat rukunnya Islam. Kalau orang Islam nggak sholat berarti Islamnya nggak sah. Sama lah iso bedane kan rukun kalih wajib. Beda. Wajib niku wajib, nek rukun niku rukun nggih leres. Jadi rukun kalih wajib niku mboten sami. Nek rukun niku rukun, lah nek wajib niku nggih. Mundak pinter ning wisaning wong-wong ning. Wajib niku kudu dilakoni, nek mboten dilakoni dosa. Ngoten mawon. Tapi nek rukun kudu dilakoni, nek mboten dilakoni mboten namung dosa akibate, nanging mboten sah. Akibat meninggalkan rukun itu tidak sah. Salah satu rukune wudu mbasuh wajah. Wong wudu kok orang nganggo mbasuh wajah, wudune ora sah. Rukune salat takbiratul ihram. Wong salat mboten ngangge takbiratul ihram, salate ora sah. Rukune Islam salat. Wong Islam ngakune tapi kok ora salat, berarti Islame ora sah menurut syariat. Lek menurut administrasi sah. Menurut administrasi data ten KTP agama Islam sah. Mulane diarani Islam KTP. Dados benjing sing mlebu swarga. Kita sering membaca dan itu wajib hukumnya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Secara sendiri maupun bersama-sama koyok paduan suara wong akeh. Kita sangat berharap kepada Allah agar dikabulkan doa kita. Maknane amin niku lah, ya Allah mugi panjenengan kabulaken donga kula. Apa makna doa tadi? Ibu bapak jamaah rahimakumullah, doa tadi mengingatkan kita tentang peta sosial abadi. Dimanapun ketika kita hidup pasti kita menghadapi tiga penempuh jalan hidup. Yang pertama, siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalannya orang-orang yang diberi nikmat. Yang kedua, ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalannya orang-orang yang dilaknat. Dan yang ketiga, waladdallin, jalannya orang-orang yang sesat. Ada tiga jalan. Yang pertama jalan yang diberi nikmat, yang kedua jalan yang dilaknat, dan yang ketiga jalan yang
gak nyaut. Sesat. Kula tak ngaji serius, mangke diterus nenenge. Jadi Bapak Ibu, ibarat kita berjalan, di depan kita ada 3 jalan yang membentang. Jalan yang pertama jalan yang diberi nikmat, yang kedua jalan yang dilaknat, dan yang ketiga jalan yang sesat. Namanya jalan, semua dilewati orang, 3-tiganya rame. Bahkan yang paling rame adalah jalan yang sesat. Itu paling rame, sering macet, terlalu banyak pengguna. Setelah itu jalan yang dilaknat, yang paling sepi jalan yang nikmat. Oke, ben gak dawa-dawa. Hidup ini adalah perjalanan. Ibarat kita melakukan perjalanan, sementara di depan kita ada 3 jalan yang membentang. Halo, ini kita bahas jalan, bukan jalan-jalan. Jalan dengan jalan-jalan niku sama apa beda? Melaku karo melaku niku podo napa beda? Ku jelas beda. Nek melaku niku mlaku, nek melaku niku jalan itu visioner, kalau jalan-jalan itu reaksioner. Orang jalan itu pasti punya tujuan, punya visi. Tapi kalau jalan-jalan biasanya gak pati duwe tujuan, sak dalan-dalan sak paran-paran. Jalan itu pasti serius, duwe tujuan. Nek jalan-jalan ya santai. Dan orang pasti bisa membedakan kita mau jalan atau sekedar jalan. Kalau jalan, menempuh perjalanan biasanya serius, pakaiannya rapi, necis, bawa koper, bawa tas, lewet-lewet nangkeng tas karo kipas. No make up wis beda. Dan orang akan tahu, pasti ditanya, badhe tindak pundi Bu? Karena orang tahu kita tidak sekedar jalan-jalan tapi mau melakukan perjalanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup ini perjalanan. Ketika kita menempuh perjalanan, sementara di depan kita ada 3 jalan yang membentang, apa yang harus kita lakukan? Apa diliwati kabeh? Lewat jalan pertama, mubeng jalan kedua, muter maneh jalan ketiga. Ini bukan jalan namanya, tapi jalan. Kalau orang jalan harus mengambil sikap yang benar supaya jalan bisa sampai dengan tujuan. Halo. Ini pengajian Bapak Sariwak tuh ini. Oke. Agar jalan bisa sampai tujuan, supaya laku bisa utama, nek cara wong tuwa biyen syarate ana 5. Ana syarat 5 supaya laku bisa utama. Sorry, saya kalau ngaji itu sering kali mengungkap pituah-pituah luhur dari para sepuh dulu, nasihat-nasihat mulia saking wong tua-tua biyen yang sekarang sama anak-anak remaja wis do ora pati digunakno. Arek enom saiki modele do ora doyan wong tua, kladuk wani kurang duga. Makanya tradisi baik dari salafus sholih sekarang sudah mulai bergeser dengan masuknya budaya-budaya yang tanpa filter, kadang-kadang tanpa kita sadari menggoyahkan akidah kita. Ini harus kita antisipasi. Jujur kula prihatin, sampean niku duwe anak wis SMA alia, coba Yasin lah gak hafal, Waqiah lah kata sing mboten hafal, sholawat nariyah, munjiat, sholawatul kitibil kulub do karo. Iku wis SMA alia. Sebaliknya sampean duwe anak isik TKA 0 kecil, pancingen jak nyanyi kok langsung nyaut. Le, tirok ke ibu le. Wak payek. Kok langsung nyaut. Wak payek teko tiwung. Ibu ayah dayus mentung. Prihatin kita. Nek kula sering kula nggih pituture wong tua biyen tak masake pengajian. Ben aku diarani kuno gak apa-apa. Ben aku diarani besok yomi. Nyatane ora waris. Ono 5 syarat utama
mlaku supaya utama. Jalan bisa sampai tujuan. Nomor 1 kudu pinter. Nomor 2 kudu kendel. Nomor 3 kudu tegel. Nomor 4 kudu prigel. Nomor 5 kudu supel. Ingat si teman, ayo balik meneh. Nomor 1 kudu pinter. Nomor 2 kudu kendel. Lain. Nomor 3 tegel. Supel. Nomor 4 ora eling. Nomor 5 blas. Susah mulang wong gak cerdas. Balik meneh. Nomor 1 kudu pinter. Nomor 2 kudu kendel. Nomor 3 kudu tegel. Ayo tegel. Nomor 4 kudu prigel. Nomor 5 kudu supel. Oke. Urip niku supaya bener cara mlaku bisa tekan nggon. Nomor 1 kudu pinter. Pinter mbedake iki sing apik, iki sing elek, iki sing bener, iki sing salah. Nek gak pinter gak kira tekan nggon. Nomor 2 kudu kendel. Wong mlaku kok gak kendel. Orang jalan kok dihantui perasaan takut, perasaan bimbang, perasaan khawatir. Kira-kira tekan nggon apa mboten? Balik mulai. Ora kendel kok. Saman kate ngelamar arek wedok nang ora kendel, balik, Bro. Lagi apa? Assalamualaikum, lagi assalam dijawab bapaknya. Waalaikumsalam. Balik. Gak kendel blas. Nomor 3 kudu tegel. Kendel durung cukup. Kudu digandengi tegel, tego, mentolo. Apapun yang menjadi penghalang, apapun yang menjadi rintangan harus dihadapi. Rawe-rawe rantas, kendel, tegel, biar anjing menggonggong. Sehingga jawab anjingnya adalah kamu. Kudu mentolo. Gak mentolo ya ora tekan nggon. Nomor 4 kudu prigel, kreatif, dinamis, disiplin, rajin, ulet, tekun. Sing nomor 5 kudu supel. Ngertos supel, Bro? Mau dudu susu kepel. Ajar, senawung, nyedulur, membaur, grapyak, semana. Jadi jalan-jalan kok ketemu dulur. Nek wong sepuh biyen kalimate rugi sata bati sana. 5-5-nya harus kita miliki. Harus kita pegang. Supaya kita mempunyai prinsip hidup yang benar. Tujuan hidup kita akan tercapai. Urusan opo ae. Misalnya ibu sampean milih mantu harus menggunakan 5 rumus ini. Misalnya sampean 2 anak perawan dilamar arek lanang telu, kan tadi ada 3 jalan, oke? Sampean 2 anak perawan dilamar arek lanang telu, arek foto, ganteng, gagah, gede dhuwur, atletis, kekar, tegap, kuning-kuning kulite sak untune pisan. Apa yang harus dilakukan, Bu? Menyikapi 3 cowok pelamar putrine panjenengan. Nomor 1 kudu pinter. Nek gak pinter gak kira beres. Kaya ngene iki panitiane gak pinter wong aku meruntus gak karuan gak dikai kipas. Nek panitiane pinter mesti aku digelekno kipas, minimal disediani tisu aku. Nonton-nonton wong grobyos ora karuan. Ya sing kemeringet mboten mriki tok, tekan kelek kemeringet, selakangan ya kemeringet kabeh. Aku malah mengkeret sak apa-apa aku iki. Niki ana banser ya mung sendakep mawon gaya. Oke. Nomor 1 kudu pinter. Putrine jenengan dilamar cowok telu, jenengan kudu menentukan sikap. Nomor 1 kudu pinter, milih-milih, milah-milah. Sing iki sifatnya apa? Sing iki sifatnya apa? Iki sifatnya apa? A karakternya apa? B karakternya apa? C karakternya apa? Sampeyan kudu pinter.
diseleksi, diidentifikasi. Halo. Lihat apa sayang? Mbah ora direken kok. Kudu pinter memilih dan memilah. Sing iki modele ya apa, sing iki modele ya apa, iki modele ya apa. Pokok diseleksi, diidentifikasi. Lek wis pinter milih, Bu, nomor kalih kudu kendel menentukan sikap. Setelah memperhatikan apa tuh iki? Iki tisu lape tangan mari mangan nih. Kayak wadai kaya ngene sisan. La haula wala quwata illa billah. Iki wangi. Matur suwun neng. Setidaknya ketularan ayune wonge. Coba maten-maten kula lak mundak manis. Nomor loro kudu kendel menentukan sikap setelah memperhatikan dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, harus berani memutuskan. Iki sing tak pilih. Musyawarah istikharah. Iki sing tak pilih. Nomor telu kudu tegel. Tegel itu bahasa Indonesianya mentala. Lek wis kendel milih sing siji kudu tegel nolak sing loro. Paham? Saman wis kendel milih sing siji, saman kudu mentolo, tegel nolak sing loro. Aja di SMS-i. Nglibet ae. Sing nomor 4 kudu prigel. Nek iya iya iya, nek gak ya enggak. Aja lenye-lenye. Carok ambean. Nomor 5 kudu supel. Tidak ada dendam dengan dua cowok yang ditolak. Itu sikap yang benar. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, demikian pula menghadapi 3 jalan tadi, ada jalan yang nikmat, ada jalan yang dilaknat, dan ada jalan yang sesat. Pertama kita harus pinter memilih dan membedakan dari 3 jalan tadi. Gue diurut siji-siji sih. Jalan yang nikmat itu jalannya siapa? Jalan yang pernah dilewati oleh siapa? Kalau dalam suratul Fatihah disebut Shiratal Mustaqim. Halo. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ternyata jalan yang nikmat itu jalan yang pernah dilewati oleh nabiyyin, siddiqin, syuhada, sholihin. Pengguna jalan itu dikenang sepanjang zaman, mulia hidupnya. Ini yang harus kita contoh. Mulai para nabi, terus estafet sampai lek teng ngene Jawa mriki nggih, para wali, khususnya wali Songo, terus
diteruske para kiai. Niki dalan sing nikmat, dalan sing paling bener. Makanya saat ini ada kelompok, ada aliran yang merasa paling bener sendiri, bahkan ngarani yang dulu-dulu itu semuanya salah, semuanya bid'ah. Saat ini lah kata toh macam-macam aliran, ono Islam sejati, ilmu sejati, yang kejawen macam-macam itu, ono Darmo Gandul, ono gandule Kang Darmo, ya toh. Saat ini lah kata tahlil haram, tahlil syirik, tahlil bid'ah nu lak wakeh toh. Kalau sering matur pun jawaban no, I reckon you, wis ngono ae. Banding no, wong sing nggawa aliran niku alim di karo Mbah Sunan Ampel. Cek alim Mbah Sunan Ampel, ya manut Sunan Ampel. Lah lapo melu wong anyarannya sing goblok-goblok ra dunung sanate. Kok gelem temen dibujuki kon. Alim di karo Mbah Hasyim Asy'ari, alim Mbah Hasyim Asy'ari, ya manut Mbah Hasyim Asy'ari. Makanya kula sederhana kula, ya rada ngawur sithik kate ana tahlil haram, tahlil syirik, tahlil bid'ah, tak jawab GTT, gak taek-taekan aku wis ngono. Jembek aku ngrasakno. Tapi di satu sisi kadang aku ya seneng peringatan haul bid'ah, aku malah seneng karena semakin dibid'ah-bid'ahkan, aku yakin pasti akan semakin besar. Lho soalnya wateke wong NU gak kena dilarang, Bro. Wong NU dilarang, malah dadi. Haul dilarang, malah rame. Tahlil dilarang, malah semangat. Manakib dilarang, malah semangat. Wateke wong NU nggak bisa dilarang, tapi yo angel nek dikongkon. Lho temen iki kok umpama ana peraturan seluruh umat Islam dilarang melaksanakan sholat Jumat, Surabaya metu kabeh men. Nggo pedang, nggo celurit, golok, geruduk. Ayo sapa sing ngarepno Jumatan? Grutuk, gasak, serang, mesti. Lho padahal sing grutuk-grutuk dikongkon berangkat Jumatan yo gak tau budal. Iku watekmu wisan ngono iku. Makanya sing paling bener yo sing sampan nut koyo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini paling bener, aja gampang goyah. Itu jalan yang nikmat. Jalan yang ditempuh oleh nabiyin, siddiqin, syuhada, sholihin. Udah, yang kedua. Jalan yang dilaknat itu jalannya siapa? Oh iki sing kena kipas bokongku tok iki. Mbuh. Jan rang gendah panitia. Wis tabu aja umek kae sampean. Anu. Kipas ngono dapurane. Banteng ae le kesuwen. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor kali. Jalan yang dilaknat itu jalannya siapa? Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Jalannya Qarun, Fir'aun, Haman yang memusuhi Nabi Musa. Coba sekarang kita telaah, Qarun itu siapa? Fir'aun itu siapa? Haman itu siapa? Satu, Qarun. Qarun itu homo economicus. Ra ngerti ini. Binatang ekonomi. Orang yang mencari ekonomi dengan ambisi kebinatangan untuk melampiaskan nafsu kebinatangannya. Fir'aun itu penguasa yang menyalahgunakan kekuasaannya untuk menyalahgunakan wewenangnya untuk melanggengkan kekuasaannya, melanggengkan jabatannya. Itu Fir'aun. Haman itu animal rasional, wong pinter tapi licik. Nek cara ning pewayangan yo Sengkuni, Pendeta Durna. Wong telu niki biasane kompak. Iya.
Korun itu pengusaha, Fir'aun itu penguasa, Haman itu penghubung. Susah jane fene Anwar Zaid mulai anak-anak sampai kawak-kawak duluan. Korun itu pengusaha, Fir'aun itu penguasa, Haman itu maklare. Markus, maklar kasus. Halo. Wong telu iki kompak. Pengusaha butuh penguasa sing iso nandatangani kanggo nglancarno usahane, nglancarno bisnise. Demikian pula penguasa butuh pengusaha. Penguasa gak didukung pengusaha, gak iso kampanye. Sing danai sapa? Antara penguasa dengan pengusaha itu butuh penghubung biasane, maklar kasus. Lane wong telu iki kompak. Namanya Korun, Fir'aun, Haman. Lebih-lebih didukung oleh Bal'am bin Ba'rah. Ulama ulama yang jahat, ulama yang lebih sering ke pendopo daripada ke masjid, lebih dekat dengan pejabat daripada dengan umat, lebih sering ke perusahaan daripada ke pengajian, lebih seneng intak-intik ngurusi proposal timbangane mucal. Iki kok gak sida ngaji perkara umek nata kipas. Sampun Pak, sampun. Pun timbangane wong-wong do umek masih kipas. Malah ganteng kipasnya timbang aku. Aku gak direken niki wau wonten permintaan saking kanca-kanca panitia. Jamaah sak menten kathah dimanfaatno, disuwuni infak. Ikhlas? Ikhlas? Kula jak selawatan. Panitiane mangke persiapan saderenge kula genahno titik mawon. Sedekah sampean ben semangat. Kangge Masjid Taqwallah. Halo. Dene ngen kula ngajine mboten rampung, kersane dirampungin ning uji. Sedekah niku di samping bermakna mensyukuri nikmat yang sudah ada, juga memancing datangnya nikmat yang belum ada. Ibarate buak cacing gawe gelek iwak, kelangan cacing siji oleh iwak 20. Rugi napa bathi? Berarti wong sedekah iku sakjane rugi napa bathi? Rugi napa bathi? Kalong apa tambah? Berkurang apa bertambah? Yakin? Alhamdulillah. Mboten kira kurang, malah tambah. Sing garakno sampean kurang yakin garai. Mensyukuri nikmat yang sudah ada sekaligus memancing datangnya nikmat yang belum ada. Yang kedua, Bu, maca Quran sithik angsal, sak juz unahe oleh. Kata 15 juz angsal. Saya sing sithik napa saya sing kata? Saya sing kata. Sing banter oleh jawab. Maca Quran saya sing sithik napa saya sing kata? Saya sing kata. Salat tahajud nggih ngoten. Sithik kalih rakaat mawon angsal. Kata 12 rakaat nggih angsal. Saya sing sithik napa saya sing kata? Saya sing kata nggih. Sedekah sithik 1000 angsal, kata 100.000 ya angsal. Saya sing sithik napa saya sing kata? Wong-wonge biasane nakalan. Lah ditakoni maca Quran, saya sing sithik napa saya sing kata? Saya sing kata. Tahajud, saya sing sithik napa saya sing kata? Saya sing kata. Sedekah, saya sing sithik napa saya sing kata? Sing penting ikhlas. Dadi ikhlas iki digawe alasan.
Halo. Mbuh. Kula nate matur dengan kula sampean dikai ilmu sangka bank. Nggih. Saya to Pak aja didirno saya engko jarno panitiane sing mider. Aku malah gak direken ngene iki. Bu, mangke Bu kotake mlaku mangke bareng selawatan. Mangke riyen mandek stop. Mangke dilampahke panitia. Mbuh aku ora direken kok. Nesu to. Kula niku ngomongi sampean. Sampean bayangno awake sampean dhewe. Umpama sampean ngomongi putrane sampean. Terus putrane sampean sing sampean ngomong iku tole gak ngreken ngoten niku sampean gelo napa mboten? Aku ki ya wong padha wae. Nek ngomongi sampean gak ngreken aku ya gelo. Bang niku ngekei ilmu nang kula sampean. Sampeyan ngertos duit 1000 rupiah? Nah niku wonten gambare pahlawan nasional. Gambare sinten? Patimura, gagah, kumisnya tebal, nggawa golok. Leres? Lalu sampeyan ngertos duit kertas 100.000 rupiah? Niku nggih wonten gambare pahlawan nasional. Gambare sinten? Soekarno Hatta, kopiahan jas-jasan. Pantes ngoten. Nggih. Saya aku takon jawaban sing banter, Patimura sing gagah nggawa golok, kuwi pantese nek perang no istana apa no alas? No alas. Ya Soekarno Hatta sing kopiahan jas-jasan itu pantese perange no alas apa no istana? No istana, nggawa golok karo jas-jasan. Kuwi sing pantes mlebu masjid sing pundi? Nggawa golok karo jas-jasan sing pantes mlebu masjid sing pundi? Sama nek budal Jumatan terus lungguh ana kotak amal liwat ngono ki mbok iseni golok apa mbok iseni jas? Golok. Mulane sing njaluk sumbangan nek kakean golok. Mulai benjing Pak le Jumatan aja nggawa golok. Nang masjid kok nggawa golok. Kate carok. Nang masjid iku jas-jasan kopiahan, gagah sampean. Lah sampean berangkat ke masjid jas-jasan kopiahan, nggawa jas nggawa kopiah. Meneh mlebu swarga ya jas-jasan kopiahan, gagah. Nek sampean nang masjid nggawa golok, meneh mlebu swarga ya nggawa golok. Tukang ngarit nang swarga. Mangkane pun nang dibuka isi jas kopiah aja diiseni golok, oke? Monggo panitiane nang mlaku. Mari selawatan mudhun aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Go sareng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Gusti Allah kula nyuwun ilmu ingkang bermanfaat. Gusti Allah kula nyuwun rahmat selamat dunya akhirat. Salatullah
rajah husnul khatimah. Sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis rampung. Dalan sing nikmat niku dalan sing pripun? Jalan yang nikmat itu bukan jalan yang enak. Jalan yang nikmat itu enggak harus jalan yang lurus, mulus, alus, enggak. Nikmat itu bukan yang enak. Sudah sering saya sampaikan, nikmat sama enak itu beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Halo. Saya sering mencontohkan ibu dicubit, dijiwit secara objektif sakit apa sakit? Sakit wong dicubit toh. Tapi secara subjektif tergantung siapa yang nyubit. Mulane dijiwit iku loro, tapi kadang-kadang terasa nikmat. Betul? Kapan Pak dicubit terasa nikmat? Ketika ada rasa cinta. Iya kan? Kalau yang nyubit orang yang dicintai, ya sakit tapi terasa nikmat. Mbok nganti siwelnya ora diobati kok, malah disiset ya, kenang-kenangan, gitu. Mari dicubit areke. Walau dicubit, neng ucik mesti nyanyi. Tapi cubitnya sayang. Oh winter nek kok nyanyi kowe. Walau digigit mesti kok nyanyi ngono. Tapi gigitnya sayang. Mesti iso, nek aku gak pati iso. Soalnya kono kan mantan pengamen. Oke, Ibu. Ibu hamil. Niku payah napa payah? Sayah napa sayah? Kesel napa kesel? Kesel. Tapi tergantung sing dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung anak suami yang dicintai, nikmat, malah dipamer-pamerke. Lewat nang ngarepe tanggane. Padahal yo gak kudu muntah. Masuk angin to, Dek? Enggak, Mbak, aku meteng. Malah bangga. Mulane wong wedok seneng pamer. Orang melok makarya dipamer-pamerke. Itu yang kerja keras maksimal kan wong lanang to. Tapi begitu berhasil sing mamerno wong wedok. Buktine mlaku weteng ya dimonyol-monyolno. Maka saya sering kritik itu, ketika wanita hamil, subhanallah banyak teman-temannya yang datang sambil mengelus-ngelus perutnya. Selamat ya Mbak atas kehamilannya. Tapi kan nggak pernah ada yang datang ke suami sambil mengelus-elus. Dan mengucapkan sukses atas kerja kerasnya, nggak ada. Ini filosofinya apa? Orang itu cenderung melihat pada pencapaian dan hasil tanpa melihat kerja keras. Sing nyambut gawe ora patek dihargai, tapi hasilnya sing pati sing ditontok. Lah ngono to rata-rata. Maka banyak orang yang melupakan jasa. Kerja keras kurang dihargai. Orang lebih melihat pada hasil dan pencapaian. Duh, hamil itu payah Bu, tapi ketika yang dikandung anak suami yang dicintai nikmat. Tapi lah sing dikandung anak urunan, hasil arisan,
Jadi bine ben rame-rame, sulit menyembunyikan wajah. Arek pacaran misalnya ya, umpama kok pacaran niku oleh kan, pacaran itu nggak boleh kan? Cara Jawa yo orang duwe sopan, cara agama yo dosa. Mulane bu putrine aja kathik diijini pacar-pacaran nggih. Wong pacaran iki asline mek tukar-menukar kepalsuan, kemunafikan dan kebohongan. Dehemu kok gak enak modele. Iya bener, hanya tukar-menukar kepalsuan, kemunafikan dan kebohongan. Saya paling nggak percaya kalau ada orang pacaran bilang, aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Belgedes. Paling rangandel. Kalau di dadamu ada panu, aku tahu. Dan di selangkanganku ada palu, engkau pun tahu. Karena aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang kau mau. Preketek. Wong pacaran ini menggolek pacar, gak golek bojo, gak golek jodoh. Mulane arek golek pinter dadi pacar, mesti bodoh dadi jodoh. Buktikan sendiri kalau nggak percaya. Lek pinter dadi pacar, mesti bodoh dadi jodoh. Pintere ya mung dadi pacar tok, dadi ana bojo, bodoh. Aku iso cerita ngene iki soalnya aku wis pengalaman. Dulu waktu aku masih muda, pacarku lumayan banyak. Loh, artinya yang seneng sama aku lumayan banyak. Loh, memang aku nggak tampan sih, tapi kan rodok manis. Lumayan banyak santri-santri putri yang seneng sama aku. Iya, tapi ya ndak ada yang saya jadikan istri, ndak ada yang saya jadikan jodoh bojo, karena saya yakin nek pinter dadi pacar mesti bodoh dadi bojo. Yang sekarang jadi istri saya nggak pernah saya pacar blas, tapi begitu dadi bojo pinter deh. Cak gaya opo iso sayur asem. Saman guyune kok gak enak sih. Maksudnya gaya masak kare, asem, lodeh, pinter. Sorry, pikiranku bersih gak kaya pikiranmu. Terang genah. Mulane aja kathik pacar-pacaran. Oke, saiki aku takon, umpama ana arek pacaran, bayangkan kembali muda, bapak cowok keren muda, ibu cewek cantik walaupun wis mengkeret saiki ya Mbah ya. Bayangke mawon, umpama tepak pacaran, diajak lunga, diajak pergi boncengan. Bapak yang bonceng, ibu yang dibonceng. Terus ada dua jalan yang ada di depannya, dipilih. Oh, yang siji jalane enak, siji jalane gak enak. Sing siji jalane enak, alus, mulus, lurus, gek padang jinglang. Sing siji jalane gak enak, menggak-menggok, munggah mudun, gronjalan peteng pisan. Kira-kira ibu jaluk lewat dalan sing pundi, Bu? Bapak-bapak milih lewat dalan sing pundi, Pak? Lho apa kok gak milih jalan sing enak mau? Gak nikmat, jalannya sih enak, lurus, alus, mulus, padang jinglang, enak jalannya, tapi gak nikmat. Sing munggah mudun dalane menggak-menggok gronjalan peteng-peteng, dalane gak enak, tapi nikmat. Wis gronjal kan iso dul-dul ya apa kan ngono. Makanan yang di restoran mewah sama makanan yang di tengah sawah itu umumnya larang sing pundi? Larang di restoran, enak yang di restoran, betul? Tapi lek dimakan lebih nikmat yang mana? Nikmat yang di tengah sawah. Sampean umpama diundang loro-lorone ya diundang no restoran, ya diundang no tengah sawah, waktune bareng milih sing ndi? Katrok. Maka nikmat itu nggak harus enak. Jalan yang nikmat itu nggak harus jalan yang enak. Kadang-kadang nikmat itu sakit, penuh penderitaan. Disebut jalan yang nikmat apabila memiliki 3 tanda. Yang pertama, menjanjikan keselamatan. Yang kedua, di dalamnya ada rahmah, ada kasih sayang Allah. Dan yang ketiga, ada barokah, ada tambahan kebaikan, ziyadatul khair. Oke.
nutuk gak waktu niki. Nomor siji, iya jembek aku. Jalan yang nikmat itu ciri yang pertama menjanjikan keselamatan. Yakin kalau jalan ini kita lalui, kita akan sampai tujuan dengan selamat, tidak akan tersesat, tidak akan dilaknat. Ketika kita lewat jalan itu, ketika kita tempuh jalan itu, kita akan sampai pada tujuan cita-cita hidup yang benar. La raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya. Jalan yang bisa menyampaikan kita pada posisi radhiyallahu anhum wa radu an. Sehingga ketika kita sampai finish perjalanan itu, lek wis tekan gon, kita akan dipanggil Allah dengan panggilan terindah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tentram, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Jalan yang bisa menyampaikan kita ke syurga. Wong Islam itu mantep mlebu swarga. Jenengan pun mantep mlebu swarga napa dereng? Mantep mlebu swarga napa dereng? Pancen potongan ra duwe isin. Oh swarga iki nggone wong sing apik, nggone wong sing resik. Gak kaya sampeyan-sampeyan ngono. Ayo saya coba dibandingne Bapak sama nurip ngantos dinten niki kira-kira kathah pundi nek ngamal karo nek ngomel. Ibu-ibu akeh endi nek ngetokno zakat mal karo zakat mall? Akeh endi nek ibadah karo nek blarah? Akeh endi nek taat karo nek maksiat? Akeh endi nek zikir karo nek kentir? Akeh endi nek wiridan karo nek rasan-rasan? Akeh endi paling maca Quran karo nek gendaan? Ngono kok mlebu swarga iki lho, swarga ndi. Wis niku wau pokoke manut nabiyin, siddiqin, syuhada, sholihin. Waktunya enggak memenuhi standar. Yang kedua, di dalamnya ada rahmah, ada kasih sayang Allah. Ketika menjalani yakin selamat dan selama menempuh perjalanan itu dinaungi dengan rahmat, minimal terbebas dari dua hambatan dalam perjalanan, dua gangguan dalam perjalanan. Apa itu? Dua gangguan perjalanan, rasa sedih dan takut. Terbebas dari sedih, terbebas dari takut. Maka cirinya orang yang dapat nikmat itu kan la khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada rasa takut dan tidak pernah bersedih hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika menjalani yakin selamat, selama menempuh perjalanan itu dinaungi dengan rahmat, dinaungi dengan kasih sayang, dan gak harus enak. Maka di penjara bagi Nabi Yusuf itu lebih nikmat daripada dikeloni Zulaikha. Ku Nabi Yusuf, seje karo Yusuf kene. Orang yang dapat nikmat itu selalu dapat kasih sayang Allah, meskipun kelihatannya kadang nggak enak. Kayak guru-guru ngaji, kayak uripe kan yo pas-pasan, koyoke, tapi subhanallah, jangan dipandang itu sebagai yang menyedihkan dan menakutkan. Dia nggak pernah takut, dia nggak pernah sedih. Sing ndek donya luwih meneh, luwih soleh balesan sing ndek mriku. Nggih? Nggih? Sing nomor 3. Ada ziyadatul khair.
Jalan yang nikmat itu apabila kita lakukan dengan benar, kita akan selalu mendapatkan tambahan kebaikan. Urip kula sampean niku nek pancen bener, dalan sing ditempuh bener, semakin tua pasti semakin mulia. Mundak tua mundak mulya. Sebagaimana filosofinya padi, semakin berisi semakin merunduk, nggih. Aja nganti gaplek peringkilan, mundak tuwek peringkilan. Semakin tua semakin sregep ngajine, iku tandane wong sing barokah, tambah istiqomah ibadahe, mundak kelomanane, mundak tebel imane, mundak sregep zikire. Nggih muga-muga mawon. Karena jalan yang nikmat itu cirinya 3. Yang pertama menjanjikan selamat, yang kedua dinaungi rahmat, yang ketiga ada barokah. Maka ketika kita berjalan bersama dengan sesama pengguna jalan ini, kita disuruh untuk saling mendoakan, mudah-mudahan selamat, dapat rahmat dan dapat barokah. Maka doa yang kedua adalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lunda, ini doa yang kedua. Setiap saben kepanggih kalih tiyang sing sama-sama menempuh jalan yang nikmat itu, kita disuruh saling mendoakan. Ketika kita berjalan bersama atau berjalan berpapasan dengan sesama pengguna jalan nikmat itu, kita diperintah untuk mendoakan 3 hal. Mudah-mudahan selamat, oleh rahmat, oleh barokah. Maka doa kedua yang saya maksud adalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan doa. Bersama jawabi berarti njaluk wis. Nek ketemu dulur podo islame dikongkon ndongakno 3 perkara, muga-muga oleh keselamatan, oleh rahmate Gusti Allah, tur oleh tambahan kebagusan, oleh barokah. Maka doa yang pertama tadi, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Doa yang kedua, kan doanya 3 toh. Doa yang kedua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini doa yang kedua. Loh, berarti salam itu doa. Iya, lek ana wong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu berarti kita doakan. Iya, didoakan. Tapi jawabnya ya waalaikumsalam. Aja kok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin aja ngono. Engko nek sampean jawabnya amin. Ya ndak, jawabnya ya waalaikumsalam, kan saling mendoakan. Oke. Yang ketiga, barokah. Iya subhanallah. Wong wedok yang jane wangel pane dijak wis. Angger durung puas modele moh wis. Dadi gak ngrasakno nek kene tele katok ndak karo-karuan. Nek mau sing kono yang meneng, sing kene lho gegeri ya. Angger dijak wis modele moh. Barok iya ya Allah. Barokah itu yang bagaimana? Kita kan sering keliru mengartikan barokah. Barokah itu yang bagaimana? Tanda-tandanya orang dapat barokah itu yang bagaimana? Niki mangke tugasnya ning kula ning uji kersane jelaske. Loh, kesimpulane barokah niku fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Niku barokah. Bayarane turah, ganjarane kathah. Niku barokah. Fid dunya hasanah kan butuh bayaran.
wa fil akhirati hasanah, butuh ganjaran. Pun sering kula aturke to niku. Nggih, mulane urip pisan ki nek iso bayaran kata ganjaran turah-turah. Dadi wong iku kudu pinter golek bayaran tur yo pinter golek ganjaran. Ngono. Nyambut gawe apa wae, bismillah, niate ibadah golek ganjaran tapi aja lali nampa bayaran. Niku sing paling bener. Dadi apa wae, dadi wong tani ya bismillah, ning sawah nyambut gawe niate ibadah golek ganjaran. Golek wis panen kan nampa bayaran. Sing dagang ten pasar nggih ngoten, berangkat ten pasar bismillah niat ibadah, dagang golek ganjaran. Nah engko dagangane payu bati nampa bayaran. Sing pegawai negeri bari berangkat ten kantor nggih ngoten, bismillah berangkat ten kantor niate ibadah golek ganjaran. Kok nek wis tanggal muda nampa bayaran. Nah mubalik ya ngono. Ustaz-ustazah penceramah yang ngoten, kula dhewe ngoten badhe berangkat niki wau bismillah kula ngaji niat ibadah golek ganjaran. Lha engko nek wis bar ngaji yo lha wong urip sing bener lak ngoten, mboten bener lho wong Islam nek dereng makome kok meng ganjaran tok sing diburu. Ning masjid mawon mboten purun nyambut gawe. Ngometno tasbih wer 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 wer. Wiritane ya rusak ya rusak ya rusak ya rusak ya rusak ya rusak wer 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 ya rusak sak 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 wer wer. Ah gitu terus duit tekan ndukur krotok. Ana wong model ngono iki dijegok karo Sayyidina Umar kok. Nggih, zaman Sayyidina Umar niku enten wong lanang sing model ngono iku. Iktikaf wonten masjid kalih ngumaca tasbih wer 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 ya rusak ya rusak ya rusak ya rusak wer wer. Jawego karo Sayyidina Umar. Dul. Innas sama la tumtiru dhahaban wala fiddah. Langit iku gak kira udan duit, gak kira udan emas, gak kira udan perak. Ifil wa tawakkal, kon nyambut gawe yo donga lagi tawakal. Ifil wa tawakkal, nyambut gawe donga tawakal. Langit gak kira udan emas, gak kira udan perak, gak kira udan duit. Gak bener Pak, nek dereng makome sampean ngono wer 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 ngono ya rusak sak wer lakonono po ngono terus kon tutuk omah ditampani omong bojomu warek kon mangan masjid ngono. Kate mbok sego, kate mbok sego, iku tasbih iku nang kletak ono kono. Mesti diamuk bojomu kon. Ya tetep nyambut gawe. Loh, karena barokah itu ten donya sae, ten akhirat sae, ten donya mulya, ten akhirat yo bahagia. Maka doa yang ketiga adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, mugi panjenengan paringi kula kesaenan ing donya, ugi panjenengan paringi kula kesaenan ing akhirat, lan mugi panjenengan reksa kula saking siksa neraka. Itu 3 doa. Ciri-cirinya orang dapat barokah itu yang bagaimana? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sak teruse mangke insyaallah diterusaken kalih ning kula. Ngaten. Aku tahu kamu cinta aku. Mboten kita dibatasi waktu. Pangapunten Ingkang Agung. Raurus nuruti sampean nyonyor. Muga-muga wis Bu kok. Mugi-mugi keterangan singkat sing kula aturke wonten manfaate lan para kiai, para alim, ugi saya hadirin hadirat khususnya neng kula neng uci pangapunten dalam mboten saged nderekaken acara ngantos rampung.
Sampeyan kok gak wenang ngono sing jawab e. Nggih. Nggih donga dinonga, pangapunten ingkang agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.